ฮัลโหล12121231เฮ้โอมยังญาติไอแพดไอแพดเดี๋ยวแชร์สตรีมก่อนนะฮะใครเข้ามาสวัสดีด้วยนะครับผมด้วยนะฮะย่าแชร์สตรีมแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใครเข้ามาคุยกับผมไปก่อนผมขอเคลียร์อะไรแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมอาจจะไปนั่งเล่นโฮงไคสักแป๊บแล้วเดี๋ยวผมทำไอ้นี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราทำสรุปไลฟ์เป็นคลิปสรุปไลฟ์ต่อ ใครเข้ามาก็พิมพ์พูดคุยสวัสดีกันได้เลยนะฮะสวัสดีด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนพิมพ์พูดคุยกันได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งเลยแป๊บเดียวจริงคิดจะพักคิดถึงๆเดี๋ยวเข้าเกมรอกันเอ๊มาแล้วเสียงเกมมันหายไปไหนนี่อุ้ยเสียงเกมมันหายแล้วเนี่ยฮัลโหลเสียงหายหมดขออนุญาตนะครับเอ่อเสียงอืมอันนี้ก็น่าน่าจะดังไปหน่อย โอเคผมว่าอันนี้กำลังดีระหว่างมันน่าจะไลฟ์ตอนนี้ปะตอนแบบ6 โมงครึ่งไหมถ้ามันไลฟ์6 โมงครึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์เกมประจำวันก่อนแป๊บหนึ่งน่าจะทันอยู่อะ Wanna go take some pictures? ก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยร้านเติมเกมคุณภาพเน็ตกูอย่าทำอย่างนี้ร้านเติมเกมคุณภาพอันดับหนึ่งเดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันในนี่จริงปะมันไลฟ์ตอนทุ่ม 1จริงครับอ่ะเฮ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอผมลืมเปลี่ยนเป็นสาธารณะปะเนี่ยอีก18 นาทีระหว่างนี้ผมเล่นรอแล้วกัน
เข้ามาสวัสดีด้วยครับผมเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนผมสามารถโดเนทได้ทางลิงก์ที่มีด้านล่างเลยหรือว่าจะพร้อมเพย์มาก็ได้ครับผมระหว่างนี้ผมขอเคลียร์เควสก่อนละกันนะเดี๋ยวทำไม่ทันนะวันนี้คุยถังขยะแม่งเลยเชี่ยได้หนังสือจากการคุยถังขยะแม่งโคตรเปียวเลยเฮ้ยใครเข้ามาแล้วมาพูดคุยเป็นเพื่อนหน่อยฮะไม่ไหวจริงฮะตอนนี้เหงามากเราไลฟ์ช้าไปเหรอวันนี้น่าจะไลฟ์สัก5 โมงกดผิดเกี้ยกล่อมก่อนขอเกี้ยกล่อมเย้ยเขาไม่ยอมเป็นเพื่อนด้วยเดี๋ยวต้องไปตีอัพของให้ตัวละครอื่นก่อนเอ้ยสวัสดีคุณสลิปปี้แคทนะวันนี้เราไม่จำวันผิดแล้ว6 โมงครึ่งใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมดูทาง YouTube ว่าการปกติดูไลฟ์เกนชินมันทางทวิสอะแต่ว่าผมเห็นใน Facebook ของโฮคายสตาร์เรลมันมี YouTube ด้วยอะก็เลยว่าเดี๋ยวดู YouTube เอาเพราะ YouTube มันน่าจะชัดกว่าไงวันนี้เรามาถูกวันแล้วไม่มีทางพลาดอีกผมขอเคลียร์นี่ก่อนผมแทบจะเทเลซินทิ้งแล้วอะตอนเนี้ยลืมไปว่าเราได้นาตาชามาเพิ่มอัพเลย4 กลุ่มดาวแล้วเทสอัพเลยผมว่าเราน่าจะใช้นี้อีกเยอะอะเพราะฉะนั้นผมว่าเดี๋ยวผมฟาร์มทิ้งไว้เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยังนึกว่าถึงระดับสุดท้ายแล้วผมขอไปเอาน้ำแบบรอฟังเสียงคราฟก้ากับรอดูโมเดลตัวจิ๋วเยอะโมเดลตัวจิ๋วหมายถึงไอ้Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. That's better. You're annoying. You can't run. Let's rock. Here. Disappear among the sea of butterflies.Illusions of the past เกินไปแล้วหน้าค้างอันนี้ได้ยินผมยังอะแล้วก็ผมเอาไอ้ไนท์บอทออกไปแล้วไม่มันบล็อกแชทมาสแปมมั่วเกินไปก็เลยเอาออกเลยแล้วกันแบบมันเกินไปจริงอะแล้วก็เลยเอาออกเสียงดังไปหน่อยวะเดี๋ยวผมขอลดเสียงหน่อยนะได้ยินแล้วอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ยินหรอที่เสียงหลุดหรอโมเดลตัวจิ๋วมันก็เห็นตรงหน้าปกไลฟ์แล้วนะจริงๆอ่ะไอพวกรูปอ่ะแต่น่ารักเอาตรงผมเห็นสกิลเบสแล้วแต่ยังไม่เห็นสกิลครับก้าเบสมันอารมณ์คล้ายเสี่ยวในเกนชินใช่ไหมล่ะเพราะแบบหล่อเวอร์อ่ะแต่ตอนนี้ใจเริ่มอยากไปเล่นเกนชินแล้วเดี๋ยวคืนนี้จะทำคลิปสรุปไลฟ์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลงคลิปไกด์เควสเกนชินแล้วต้องกลับมาลงแล้วลงไม่ทันละ
เดี๋ยวอีกแค่ผมกระโดดลงมาเหมือนกันด้วยงั้นเหรอผมไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นนะอ่านมาเฮียเบสมันเท่จัดอะเห็นเขาว่าเจียวมันต้องเล่นคู่กับหลัวชาด้วยนะ Illusions of the แล้วมันกัดเลือดตัวเองไงอาร์ติแฟกต์ก็น่าจะใช้คล้ายๆกันอะเดี๋ยวผมควรเริ่มหาของให้เบสแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไอ้นี้ไว้หน่อยแล้วกัน disappear among โดนสาวฝรั่งเศสตกไปแล้วเหรอ illusions of the past. ผู้ดีอังกฤษสาวฝรั่งเศสไม่ไปทางฝั่งนั้นหมดเลยอะผมโดนอาริชิโน่ตกเลยดิอาริชิโน่แบบหล่อเกินอะหลังๆชอบเริ่มตัวละครเท่มากกว่าตัวละครหญิงแล้วอะอาริชิโน่ไอ้น้องแฝดมายากลผู้ชายก็น่ารักเอาโดนเทพน้ำสำหรับผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นสักเท่าไหร่แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นเทพอะเนาะเราก็ควรจะเอามันเก็บไว้เฮียทำเกมประจำวันแสนง่ายดายเป็นการเล่นที่ง่ายดีเกมนี้แบบเล่นง่ายดีอะ20 นาทีผมสามารถไปเก็บเกนชินครบได้ปะไม่เอาเก็บวันนี้แหละเชื่อว่าผมยังไม่ได้เล่นบางอันอะมอบหมายมั่วๆกันแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ทันเหลือแค่10 นาทีเอง10 นาทีเดี๋ยวเริ่มไลฟ์ละมาช้าไปหน่อยอะหญิงเท่เดอะเบสจริงติดตรงที่ถ้านางเป็นวิชั่นธาตุไฟจริงผมอาจจะผิดหวังนิดหน่อยวะไม่รู้ว่าวิชั่นธาตุไฟมันไม่ค่อยเก่งเลยอะหลังๆอะดูเดย่าดูตัวอะไรดีแบบมันไม่ค่อยเก่งเลยอะมันไม่ค่อยมีตัวไหนเก่งเลยอะสารภาพว่าผมยังไม่ได้เล่นอันนี้มีแค่ 2,000 เองอะต้องเติมแล้วเนี่ยเชี่ยนี้เหลือ1 วันเองเหรอเชี่ยยังไม่ได้เล่นเลยมัวแต่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เล่นนี้ก่อนแล้วกันตัวชายยังไม่ได้เล่นเลยไหนดูดิฟื้นฟูก่อนเลยอ้าวเชี่ยโดนซุ่มเลยกูถ้าไฟนี้จะเป็นรูปไม่น้อยทั้ง2 เกมเลยสินะหลังๆอ่ะมันถ้าเป็นตัว DPS นะฮะนับแค่ DPS นะมันมีแค่ฮูเถาอะที่โอเคอะยุยมิยาโก้ถามโอเคไหมแต่ว่ามันดันไม่ขนาดนั้นอะใช้ดิเชื่อแต่สกิลแม่งก็เท่อยู่นะเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามันจับได้ด้วยนี่หว่าสกิลหลัวชาเราไม่ทันแล้วเราทุ่มเทกำลังใจให้เบสเรียบร้อยแล้ว Ready to lose your you can เดี๋ยวแพทหน้ามันแจกยูกงด้วยเราได้ใช้ยูกงคอมโบฮิวตัวเองทำไมต้านถึงเขาตีแรงจังอะผมต้องใส่ลีลิกให้ต้านถึงแล้วสินะผมควรฟาร์มลีลิกท่าลมอะเพราะได้ทั้งบอลเนียแล้วก็ต้านถึงใช้เลยเดี๋ยวไปฟาร์มดีกว่าเสียบมันลูกวันนี้คนดูน้อยเนี่ยใครแล้วคนดูเยอะอยู่เลย iPad เพื่อไม่มีเพชรไม่เป็นไรหรอกมั้งค่อยผมเล่นกิจกรรมนี้ไม่ทันนะเนี่ยเปิดตัวหลัวชาแต่ข้ามเบสไม่ได้อะผมเน้นอวยไม่เน้นใช้งานเน้นอวยครับโอ้ยควิกกำจัดเวลาอีกแล้วว่าคนที่ไม่มีเวลาเล่นอย่างผมมันก็เศร้าส้อยหน่อยอะเวลาเล่นแบบน้อยจัดอะ Let's take it in turns. You rest. I'll stand guard. ขอเล่นนิดนึงแล้วกันนะระหว่างรอไหนๆมันก็ต้องรออะฮะเนี่ยตอนนี้มัน16ใช่ปะคือมันจะเริ่มไลฟ์ตอน6:25เดี๋ยว25เราค่อยไปเข้าไปสแตนบายผมไม่ได้อวยหลัวชาดิคื
คือถ้าเกิดเดี๋ยวผมสักวันหนึ่งเราต้องได้ใบหรูอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวก็ได้ใบหรูแล้วอะนั่งนี้เกียร์ดำเนินการกำจัดศัตรูที่กำหนดเพื่อผ่านม่านสงครามดวงดาวโอเคมีบัฟแค่นั้นแหละโอ้ไม่ใช่หลวงชาแต่เป็นคาซึระคล้ายเหรอเอ้ยว่ะแอบคล้ายอยู่นะที่ทำไมตัวนี้แม่งเป็นตัวทดลองใช้วะเนี่ยเอาตัวนี้ก็ได้เอ้ยแค่ทีมเดียวนี่เอานี่เลยฮิวนี่เลยไปเลยผมอะยังไม่เคยใช้น้องผิวแทนคนนี้เลยอะมันเก่งปะเยี่ยมเหมือนเลเซอร์เลยอะความรู้สึกเหมือนเลเซอร์หรือไม่ก็ชงหยุดเลยอะไหนดูดิว้าวเชี่ยแรงจัด Is that all you got? ไหนดูดิ Let me pay you back tenfold. โคตรเท่อะแต่ดูจากรูปแบบสกิลรู้เลยว่ากากอะ Is that all you got? Let me pay you back. แม่งโคตรชงหยุดเลยอะ Is that all? เฮ้ยมันใช้ได้เรื่อยๆเลยอะ Pay you back tenfold. มันเป็นเอฟเฟกต์ของบัฟหรือว่าเอฟเฟกต์อะไรอะเนี่ยมัน Your number is up. โอ้ I'm on guard. แย่แล้วมันไม่ตายวะมันไม่ตายเฉยเลยอะแหละให้พี่เราปิดฉากนักพากย์ของญี่ปุ่นคนเดียวกับกันครับอ๋อเลยมีมแต่หน้าตาตัวของก็คล้ายกันอยู่นะผมยาวด้วยเฮียไม่ใช่หลวงชาแต่เป็นคาซึระต่างหากอะตาแก่เหมือนกันนะการ์ตูนอะแอบเก่าอะเนาะโอ้คือมันเลือกระดับได้ด้วยเหรออ๋อก็เล่นระดับดาวยักษ์ต่อโอ้ไม่ยากหรอกอ๋ออีเวนต์ตัวอวยตัวนี้งั้นเหรอแม่งอวยซะด้วยแม่งหลอกกูซะแล้ว Pay you ดู back ดิ tenfold. เชียแม่งโคตรเท่อะ An event. Keep up. Lance at the ready. Time for a shot. Nap พั time. งซะ Fight to ไม่ win. เป็นไรกูขย่ำต่อไง Back. พลังดาบใหญ่ของน้องโชตะ แล้วก็สับอีกรอบไง Pay you back tenfold. Ready to แล้วก็เป็นน้องเซอร์เวลไง or rock with it. พลังสายฟ้าโดนไปอ่ะ อ๋อมันอวยสายฟ้าเซอร์เวลใช้ได้อีกรอบด้วย มันอวยสายฟ้าว่ะแบบอันนี้ว่ะแสดงว่าหุ่นยนต์น่าจะเป็นศัตรูน่าจะเป็นหุ่นยนต์ปะส่วนมากอะอ๋อมันอวยตัวต่างกันเหรอเนี่ยมันเป็นรูปสกิลไง อันนี้อวยหลวงชา โอ้เข้าใจได้ สุดยอดเลยว่ะงั้นเราไม่จำเป็นต้องมีฮิวแล้วเฮ้ยน่าจะเอาน้องมาร์ชไปแทนว่ะใครเข้ามารอแป๊บนึงฮะรอไลฟ์6:30 6:25น่าจะเริ่มไลฟ์ได้แล้วครับรอแป๊บนึงนะ What a headache. ตับแม่งเลย ไม่สนลูกใครอุ้ยเพิ่งเห็นว่า โอ้ตีเยอะเลือดลด I'm on guard. Don't. I'll free you from your disappear among the มาดิ butterflies. หลัวชาก็หลัวชาเหอะ Past. Eternal sleep. มา พลังอันติมหาศาลสุดเท่ยิวทั้งสนาม Ready ตายแน่ตัวนู้นอะ you can โดน fight กู it or rock with it. เบรกก็นักภาคคุณกินแม่ก็ตัวที่ชอบกินมายองเนสตัวที่ชอบกินมายองเนสมันชื่ออะไรวะโทชิโร่ที่มันอันนี้มันชื่อจริงอ่ะชื่อเล่นมันชื่ออะไรวะฮิจิคาตะฮิจิคาตะโทชิโร่ผู้ที่กินมายองเนสจนท้องขี้แตก I'm on guard. อุ้ยเราได้เล่นดาวอ๋อเราเล่นดาวยักษ์แต่แรกเลยเหรอนี่ก็เล่นดาวยักษ์แต่แรกอีกจะได้ประหยัดคือเราเล่นระดับความรัดดาวยักษ์ใหญ่จะได้ของด้วย อันนี้มันอุ้ยเอาไว้ถอดแยกดีลีกเหรอเฮ้ยอันนี้อาจจะต้องมาเก็บนะ อาจจะคุ้มนะอาจจะคุ้มสำหรับการเก็บนะ
ผมสามารถลงแบบยากสุดเลยได้ไหมล่ะไม่ได้ต้องผ่านดาวยักษ์ก่อนอุ้ยฮิเมโกะเกมเนี้ยแม่งก็กากเว้ยทั้งที่แบบเป็นตัว5 ดาวธาตุไฟแต่มันดันไม่เก่งอะงงปะงงเหมือนกันแบบโคตรเสียดายเลยอะเน้น TLE นะผมจะได้รีบจบลองทำดูซีนะพี่สันสวัสดีนะสมากูจำมึงได้แล้วอย่าคุณจะมาไอ้นี่ผมไม่ได้หรอกคุณรู้ไว้คุณหลอกผมไม่ได้อีกต่อไปละ You won't get away. เฮียแม่งโคตรเท่อะ You're afraid of me. Next. เจอเซเล่ปิดฉากหน่อย This song's for you. Not. I'll free ขอสักตัวเลยแล้วกัน disappear among ตายแน่อันเนี้ย butterflies. Illusions of the past. You won't get away. ที่ตัวใหญ่ดีกว่าตัวใหญ่มันน่าจะอึด Perhaps you still don't understand. Humanity never. เนี่ยอันติมันเท่มากเลยนะ แต่ตัวมันดันไม่เก่งอะเสียดายว่ะ You're afraid of ไม่ me. เห็นเลื่อนรถเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ อันติมันไม่ทำดาเมจเหรอหายแล้ว เราก็ไม่ได้อ่านด้วย ตีหมู่ดิ Ready แป๊บ to หนึ่ง go. นะแป๊บหนึ่งนะ ขอดูอันตินะสกิลถ้าไม้ตายสร้างดาเมจไฟเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลยทำไมเลื่อนไม่ลดเลยอ่ะ Now. Don't mess with me. Ready to lose yourself. You โห can โดนโต้ find กลับ it. แน่กูฮิเมโกะรอร่างใหม่ใช้ดาบใหญ่ เอามาตายอีกรอบ เหมือนมันจะมีร่างใหม่เหมือนไอ้นี่เหรอ เหมือนตัวอะไรนะ ต้านหึงเหรอ ก็ดีนะ ถ้ามีอ่ะ เอามาตายอีกรอบเหรอ เหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะเหรอ What a headache. เหมือนไอ้ตัวในเกนชินน่ะเหรอ น้องฟาทุยอะเหรอ มีจริงเหรออันเนี้ย อันนี้หลอกผมปะเนี่ย ตัวอื่นมันดูโดดเด่นในด้านนั้น แต่ฮิเมโกะมันบึ้ม โอเคเข้าใจได้ เฮ้ย24แล้ว ต้องรีบละว่าจะต้องปิดเกมเลยนะ รอดูไลฟ์ดีกว่า โอ้โห24แล้วเว้ย ไปรายงานก่อน เล่นจบไปด่านหนึ่งแล้ว ขอบคุณมาก มีความสุข ถ้าเล่นอีกสักด่านมันทันป่าวะ อาจจะทันอยู่นะ ขอเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วกัน เล่นด่านหนึ่งน่าจะทันอยู่นะ ทันไอตัวเนี้ยมันเสี่ยงแบบแม่งคือล้อขวยดูดิ โอ้แรงอยู่เด้อ I'll end your misery. ผมไม่เข้าใจระบบสกิลมันแต่ผมรู้มาว่ามันเป็นตัวที่ต้องใช้ดวงเยอะมากอะนี่แล้วกันถ้ามันตายไปทีละตัว Now. So who's next? My turn. อ๋อมัน โอ้เชี่ยเอ้ยอุ้ยแรงโคตรเฮ้ยใหญ่แล้วไลฟ์มาแล้วต้องรีบกลับไปต้องรีบจบมีไม่ใช่ทำไมอ่านซะรู้แย่อ๋ออ้าวบึ้มเหรอขอโทษอ่านผิด I'll free you from your chains. เอาเคลียร์ก่อน Disappear among the sea of butterflies. เฮ้ยไลฟ์มาแล้วต้องรีบไปดูครับ Past. Told ผมอยู่ตรงนี้นานไม่ได้แล้ว Luck of the draw. Freeze. มาได้เวลาพลังของการเสี่ยงดวงทำไมเบาจังอะผมตีแต่ตัวกลางกันจะจบ What a headache. แกตายแน่อัศวินโลเหล็ก ไปโฮงไคอิมแพก3ฮิเมโกะพอใช้ดาบใหญ่ แล้วตายผมเลยล้อเล่นอ๋อผมไม่เล่นอะดิผมไม่เล่นโฮงไคอะดิผมไม่เล่นโฮงไคอิมแพกอะดินึกว่าหมายถึงซิกนอล่า Just ไม่น่าฮิวเลยกูน่าจะรีบ
ตายเหอะขอร้องอ่ะโอ้เหี้ยยังเหลืออีกตัวเหรอเย่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์คงใครสตาร์เรลกันแล้วกันนะฮะคือถ้าไลฟ์จบแล้วผมอาจจะลงไลฟ์เลยนะเพราะว่าจะไปทำคลิปต่ออืมถือว่ามาไลฟ์ขำๆแล้วกันนะมาดูพร้อมกันผมปรับหน้าจอโอเคมาขออนุญาตปิดเกมเลยแล้วก็เรามาดูอันนี้กันเขาปรับเสียงก่อนระดับนี้อยู่ในระดับที่พอใจได้ไหมเดี๋ยวเพิ่มเสียงตรงนี้นะน่าจะระดับนี้ได้นี่ไงคูริกินกูรูเนี่ยมีคนมารอเบสกันเยอะเหมือนกันนะฮะรอเบสกันเยอะรอคาฟก้ารอเอาตรงอ่ะมันแพทเนี้ยยังเริ่มไม่ถล่มทลายแล้วแพทหน้าต้านถึงมังกรแม่งเทจัดอ่ะมันน่าจะเรียกกระแสกลับมาแล้วต้านถึงมังกรจะตีกับเมืองฟอนเทนพอดีปะโอ้ก็คือแพทน่าจะเป็นแพทกอบโกยกำไรของโฮโยเวิร์สเลยอ่ะก็คือทั้ง2เกมอ่ะก็คือแพทหน้ามีต้านถึงแล้วแพทหน้าก็มีตัวละครใหม่ธาตุน้ำน่าจะเป็นตัวนักมายากลก่อนในแพทหน้าได้ยินเสียงใช่ไหมอ่ะไม่น่ารีบปิดเกมเลยวะมันน่าจะต้องรอให้ครึ่งพอดีป่ะอีก2 นาทีระหว่างนี้ก็ดูกันไปแล้วกันนะดูกันรถไฟเหาะเหินฟ้ามันน่าจะไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมงฮะน่าจะเสร็จประมาณ20:30ไม่เกิน20:20แพทหน้าหมีจะขี่กระเป๋าตังค์ผู้เล่น โดนอะแล้วพวกเราโดนกันหมดอะเดี๋ยวผมเข้าไลฟ์ในนี้ดีกว่ารอเพราะว่ามันแบบผมจะได้พิมพ์โค้ดได้ทุกคนด้วยผมรู้แล้วปกผมมันทำง่ายเกินไปหน่อยวะมันไม่ค่อยดึงดูดคนเลยวันนี้ไม่หลงวันใช่แล้วน้องลิกกี้วันนี้ไม่หลงวันเฮ้ยไอเชี่ยกูเตะไลฟ์บอร์ดไปแล้วนะไลฟ์มาบางทีเอ้า I always knew you were a dark horse, Mr. Yang. Well, speak for yourself. Albert, if I had met you a few years ago, my creative career would have taken a more interesting turn. ไม่มีซับเหรอ I heard you had something new in the works. What's it about? Let me guess. The Adventures of the Nameless. Well, it's early concept at the moment. The Express crew has ไม่ given มี me ซับ a อังกฤษให้ผม lot เลยหรือ of food for thought. But Oh. still, when it comes พระ to แย่เลยอ่ะอันนี้ plot points, ฟังไม่ I'm ทันอ่ะ in need of some inspiration. Ooh, inspiration. How about this? We give you some ideas. After all, when it comes to scripts, we're seasoned professionals. Security! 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 เสียงนกคู่โคตรทุเรศเลย The rules of this game are like reality. We all think we have infinite มาแล possibilities. ้ว But when you really analyze it, every question and answer is constrained by previous choices. Relax. มาว่ะคุณแม่ของเราเฮียโคตรเท่อะ Bye. Boom. นางแบบโคตรเชิดเลยอะโคตรเล่นเลยอะ
เฮียมาอีกตัวว่ะต้องดมยาดมนะแม่งเท่เกินอ่ะต้องส่งตัวเลยอ่ะเฮียพี่ต้านถึงด้วยว่ะนึกว่าแบบว่าจะรอเปิดแผ่นหน้าอ๋อแต่เนื้อเรื่องแน่เลยเที่ยวเมืองจมเลยเหรอต้านถึงแม่งสเกลพลังโคตรเวอร์เลยอ่ะโอ้ยิงหยวนแค่อันนี้นึกถึงตอนสู้กับเทพน้ำในเกนชินเลยอะตอนสู้กับไอ้มังกรน้ำเลยอะตัวละครจีรังการจริงเอ้ยผมลืมโค้ดครับ7 B 6 B 7 G B Z T B T B เอาตรงปะไอ้เมื่อกี้แม่งขายต้านถึงชัดๆอะแม่งไม่ได้ขายตัวละครอื่นเลย100 คนแรกมาแล้วครับอย่าลืมไปกรอกกันนะฮะกรอกได้ถึง 11 โมงของพรุ่งนี้เช้านะครับผมอย่าลืมไปกรอกกันครับผมสำหรับคนที่มาดูไลฟ์ขอแอบดูนี่หน่อยWhether or not your world has a day-night cycle. Good เนี่ย morning, ครับ good กล้าเบส afternoon, and good evening. I'm your buddy Albert, and welcome to the version อินสเตลลอนฮันเตอร์ Even immortality ends. ต้องทำจริง program. เอาตัวละครวนแล้วกัน Three special guests in the hot seats. Introducing. Hey guys, I'm Cheryl Texera, and I voice Kafka. Hey there, I'm Damon Mills, and I voice Blade. Hi, folks. My name is Corey Landis, and I voice Welt. Guys, it's great to have you with us. Man, that trailer was a roller. เปลี่ยนคาก้าชนนิดเดียวต้านถึงแหวกทะเลแย่งซีนจริง ต้านถึงแม่งเกินเบอร์เมื่อกี้ Well, it looked like various factions were getting ready for battle. I think we're one move away from a serious showdown here. Agreed. It was cool to see some new environments and enemies, too. I better get my team in order. You're gonna need to, my friend. In version 1.2, the Xianzhou Lao Fu will face a setback that threatens the fate of the whole alliance. The Trailblazer will need to pass through various delves and arrive at the location of the sealed มาเป็นเควสหลักเลยนี่หว่าต่อไปอ่ะ decisive battle with the one responsible for the Stellaron disaster awaits. รอต้านถึงมาไม่ไหวแล้วว่ะอยากสุ่มต้านถึงมากที่สุด With the Astral Express ในบรรดาตัวละคร I ทั้ง know หมด this เฉยเลย journey has been longer than most could imagine. Care to elaborate, Damon? ทำไมไม่มี didn't ซับวะ say anything. ถ้าอังกฤษก็ยังได้อ่ะ Trying to get me fired here. Editors, cut that bit out. What was I gonna say? Oh, right. The story left off on a bit of a cliffhanger last time. It sure did. I mean, why did Jing Yuan deploy those forces? Who is he trying to catch? And what about the Stellaron hunters? Where did they go after escaping? Well, who says they went anywhere? Cut that out too. I'm sure all these questions will be answered in the upcoming story. Now, aside from Trailblaze mission updates, version 1.2 will see new characters coming to the warp. First on the scene, Blade. อุ้ยมาแล้วนี่ของจริงครับนี่ของจริงเฮียเบดสโลว์ให้เราดูด้วยว่ะ I have a question for Damon. If
say there were 5 people, would I be one of them? I don't แย่ know. แล้วว่าคุณซีพี่แคทอาจจะแชทไม่ได้ปะโดนไนท์บอทอะต้องเอาไนท์บอท Don't ออก look ว่ะ at me. I don't know anything about anything. Okay? Well, I'm pretty ตอน sure I'm not 1.1 one มี of แต่ the คนพูด 5 people, 1.2 เพราะ but here 1.2 มี is แต่ the คนพูด fact for you. 1.3 จริง Whenever Blade gets scary, it's the Mara flaring up. Isn't he always scary? He usually does what I tell him. I should probably unpack that a little. Blade relies on Kafka's spirit whisper to suppress the Mara inside him. Yeah, that's what I meant to say. You know, most of the time, Bladey's a nice, quiet boy. Totally. He's not a strong communicator, that's for sure. I'm pretty sure half my recording sessions have focused on 2 sounds. Number 1, Number 2, I can believe ทำลาย that. ล้างธาตุลมว่ะ Huh. It's strange that เกี่ยว a ชัดๆอะ lone wolf like him would want to team up with the Stellaron hunters. Unless Kafka's spirit whispered him into it. Kafka was more of a go-between. The real reason Blade joined was because Elio promised him the outcome he desired. Outcome? Meaning vengeance? นึกว่าเสียงเบสจะดูเป็นตัวร้ายกว่านี้ดันหล่อเฉย Someone on the โอ้ดูหน้า Express เขา has ตัว been ร้ายที่ไหนเล่า nightmares หล่อ about ขนาด this นี้ guy. Not just คิดว่าจะดู vengeance. ผมมองมันไม่ค่อยร้ายนะ แต่ว่ารูปลักษณ์อะ his own to be precise. มองว่าเป็นอัศวินรัต Through ติการไง unexpected circumstances, Blade became immortal. His body recovers from the worst of sicknesses and the gravest of injuries, even from death itself. Those bandages aren't for show. For Blade, immortality isn't a blessing. It's a curse that follows him wherever he goes. Yikes. And I thought I had a problem, huh? Well, let's leave something to the imagination here. I'm sure our trailblazers will find out more about Blade's backstory as things unfold. For now, let's take a look at what he's capable of on the battlefield. Blade is a wind-type character, following the path of destruction. By consuming his own HP, he's able to deal greater damage to enemies. นี่ไง And I guess that's the risk you take when you're immortal. Huh? Blade's skill consumes a set amount of his own HP and initiates Hellscape. While Hellscape is active, Blade deals greater damage, and his basic attack is enhanced from Shard Sword to เชี่ย Force ตี Sword. โดน While Shard Sword is a single target อัน attack, นี้คือ Force basic of attack Swords เหรอ deals damage to ใช่ multiple. เบสิกแอทแทกตีหมู่ด้วย I got a question. อ๋อเพราะเป็นตัวทำลายล้างไง Blade still use his โคตรดีอะ skill if his HP isn't enough to cover the หรือว่ามันไม่ใช่ set เบ amount? สิกแอทแทกวะ In that situation, when Blade uses his skill, his นี่ไง HP สกิล decreases to 1. เนี่ย Ooh, มันลด that มัน sounds ล a ด little เลือดอะ dicey. ถ้าเกิดใช้อะ Well, there's a silver lining. When Blade's HP decreases, his talent is triggered, granting him a charge. When ถ้าเลือด charges ล are ดน้อย fully ลง stacked, Blade unleashes a follow-up attack on all enemies and recovers เนี่ย a set amount of อ๋อ HP. ถ้าเลือดแบบน้อย When ประมาณ Blade 10% unleashes his ป่ะ ultimate, ตีอัตโน his มัติแล้ว HP ฟื้น is เลือด set to 50% of his max HP, and he deals massive damage to a single target and adjacent enemies. HP อัลติ for เมทเพิ่มเลือดได้ด้วยเหรอ damage. Interesting. ดี No ว่ะ wonder he's so indifferent to being healed. Huh? And the more HP Blade loses, the more damage his ultimate deals. Yeah, it does. Blade's technique, Karma Wind, also Karma consumes his Wind นะ HP and deals wind damage to all enemies after entering เทคนิค battle. เช่นอาจจะ Ooh, ไม่ if ค่อย he's อะไรเท่าไห taking ร่ damage, Blade should be more afraid of himself than his enemies. This hurts me more than it hurts you. Ooh. New ultimate line, anyone? We can't let Blade steal the show. It's time to talk about another Stellaron hunter. His partner in crime, Kafka. ต่อมาเป็นคาฟก้านั่นเองครับ ได้เวลาคุณแม่ของเราออกลง นี่แหละ ตัวละครที่เรารอกันมานานเซล่าฮันเตอร์เยี่ยมผมชอบที่มันใช้คาตานะ มันไม่ใช่คาตานะหรอก ผมมองเป็นคาตานะแม่งโคตรเท่อะเยี่ยมคือใช้ทุกอาวุธอะจังหวะเนี้ย ปืนดาบระเบิดใช้หมด Kafka's a อ้าว familiar แค่นี้เอง face เหรอ at this point in the story. She was เจอ the คาฟก้า first เป็นไร person นี่ the อีกแล้วอ่ะ Trailblazers set eyes on it. ดูป้ายไฟ Meaning Kafka must have been there for the ลบล้างว่ะ Trailblazers' first words. The first step.
No wonder so many players are calling her. Okay. I don't think that's gonna get past the editors there, Albert. Look, what I am interested in is this. Since Kafka appeared on her to space station, she's managed to implant the Trailblazer with the Stellaron, hijack แต่ได้ the ตรงคานะไม่มี explosive ปอกถ้า signals, มีปอกจะ and เท่มาก draw the มัน crew ไม่เชิง on คาตานะ Solar's มัน law เป็น food. ดาบเรียวอะ It ดาบเหมือนคาตานะ almost แต่ว่า feels like she has ใบ the มีดมันไม่ใช่อะแต่ว่ามันก็โอเค Trailblazer's อยู่ destiny in the palm of her hand. ว่าผมได้ It's เป็นคา like ตานะก็ได้ Kafka มั้ง said, when it comes to scripts, the Stellaron hunters are seasoned professionals. Well, that might be the case, but that's not to say the Trailblazers' choices aren't important. What's a script without a director? Reach the end of the story in your own เปิด way. ครับใกล้น้องแมวด้วยก็แย่แล้ว ถ้าได้ด้วยก็เกินไปอะ Did ดีไม่ดีน้อง Kafka น้องแมวเนี่ยเป็นตัวละครลับนะ So, มีสิทธิ์นะ Kafka ผม was เคย born อ่าน on มา Terrias 5, a อาจจะเป็น planet that ทีม knows เดียวกับ no คาฟก้า fear. นะ And literally, Kafka is ดู unable ดิ to น้อง feel มอง the ดูน่ะ emotion of fear, and น้องมอง therefore จะกิน cannot เราอะน่ะ comprehend the value of life. When Elio promised to bring about a change for her, she signed up without a second thought. Now, for someone who can't feel fear, she's pretty great at making others feel it. This scares you more than it scares me. You want me to use my spirit whisper on him, Albert? Yes. No. I mean, let's move on to Kafka's combat, shall we? Oh, yes. I thought you never น้อง asked. แมวเป็นบอส So ใหญ่อะ Kafka is เฮ้ย a นี่สกิล lightning type character following the path เนี่ย of แม่งโคตร Vanillus, เท่อะสกิล and อะ she can deal additional damage แค่ถือดาบก็ over เท่แล้ว time to enemies. Her skill deals lightning damage to multiple targets. If an enemy is afflicted with DOT, they receive an แรงอยู่ additional นะ bout of DOT damage. That is to say, if an enemy is already afflicted with DOT, they receive additional damage both during their turn and after Kafka's attack. That's right. Not to mention, additional damage doesn't replace existing DOT. I mean, did you think Kafka was gonna take it easy on him? Come on. And separately, after an ally uses a basic attack, ถ้า Kafka เพื่อน will launch a อ๋อ follow-up ถ้าเพื่อน attack. ใช้เบ Kafka's ทีแอทแท็ก ultimate จะยิงปืนด้วย อุ้ยอันนี้โคตรโกงเลย deals lightning damage to all enemies with a chance of พรสวรรค์โกง shocking นะเมื่อกี้ targets and immediately dealing additional damage อัน to นี้ก็ those อันติ already เมทก็คือ shocked. ดาเมจหมู่อะ Kafka's technique can attack all enemies within a set range and deals lightning damage to all enemies after entering battle. How elegant. Well, she likes เขาจะเล่น elegant คาบก้า things, ร่าง and there's a certain ร่างใส่ elegance หรือ to ไม่ใส่คอนแทค combat. กันนะ Kafka's abilities. ผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ใส่ Her ใส่ enemies ปะวะ are like ก็ flies ตามคลิปไง trapped in a web, slowly taking damage until. Boom. Boom. Hey, that was pretty good. until boom มาแจกโค้ด2มา From HP sacrificing maniacs and แจกโค้ด2ได้แล้วครับ emotional ผมพร้อมแล้ว sociopaths to the coolest kid on the block. It's time to introduce our next character. What? Hey, that is a little harsh. Also, since when did Welt become the coolest kid on the block? Think again. I'm talking about the born and bred Bellabog hero, Luca. Oh, come on. come on อุ้ยไอเชี่ยมีมีว่ามีลูก้าอีกตัวนี่ว่าลูกหรือลูก้าเมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าลูก้านักมวย4 ดาวเชี่ยตัวเนี้ยโคตรเท่เลยผมชอบดีไซน์มากดีไซน์มันควรจะเป็นตัวที่แบบล่าเริงหน่อยอะดูดิเป็นพระเอกแนวโชเน็นอะ So that's the guy on the light cone. He looks a little different on the light cone. Luca is an Luca. underworld fighter that goes by the moniker Luca Strongarm. He's a member of ผมเห็น Wildfire ลูก้า and พูดถึง Apprentice ฟู to เมทัล Odin. อะเคมิสเลยว่ะ Doesn't the แม่งแขน underworld กล have a คนแปล fight ท่า club? ชัด I guess that must be where Luca spends his time. Oh, you ๆอยากได้อะ believe อยากได้หมดเลยอะ In แผ่น fact, เนี้ย He's the Fight Club พระเอก champion. โชเน็น And จริง not only that, he's also a reliable ฉันน่ะจะเป็น operations ที่หนึ่ง consultant for the moles. So he's with the moles, huh? Does Luca know he's a member? Probably. The kids of the underworld look up to Luca in a big way. And the reason he fights is to set a good example of dedication and discipline. And speaking of fighting, let's take a look at him in action.
Luca is a physical type character Alphonse. following the path of nihility. เขาจะเอาร่างกายของน้อง After ฉันคืนมา multiple attacks, he's able to launch an enhanced เฮียมัน basic ตีต่อ attack. เนื่องเยอะนะ His skill deals physical damage to เอา a single target and has the ทำไม chance ส of กิลใช้ inflicting ไม่ต่อย bleed. วะทำไมสกิลเป็น During ยิงมิส battle, ไซล์วะ Luca can obtain fighting will through a variety of attacks. When fighting will reaches a certain อ้าว number ไม่ of เหมือนที่คิด stats, ไว้เลยอ่ะ Luca's basic attack มัน is ไม่เข้าไป enhanced. ต่อยแรง His ๆวะ enhanced basic attack deals 4 hits of damage, เอ with อ the final ตี hit ปกติ dealing ค่อย additional ค่อยเป็น damage to enemies ค่อยเป็นไอ้นี่ currently หน่อย inflicted with bleed. Kids today, no respect. When Luca unleashes his ultimate, in addition to dealing damage, he also obtains fighting will, and there's a chance of increasing the target's damage received for a set number of turns. เฮียอัลติเมทโคตรเท่อะ When your opponent's fist is the same size as your head, it's time to Ultimate put แบบ in the towel. ฉันชาร์จมาแต่ไกลแล้วอ่ะ It's the ฉันชาร์จ power มา of those ปุ้ punches ม that scares me. I mean, I'm sure having a robotic arm is also a big help, but ฉันขอแลกศาสตร์การแปลธาตุของฉันกับน้องชาย his ของฉัน love of the sport. Oh, and I จบเป็น almost การ์ตูนที่จ forgot. บดีที่สุดแล้ว When using his technique during exploration, Luca obtains fighting will after entering battle. Sheesh. Does this guy ever take a break? Well, it was great to start off the program with a character deep dive. Next up, it looks like we've got 2 brand new 5-star light cones coming to the warp in version 1.2. เฮียไลท์โคนเบส5 ดาว Destruction light cone, the unreachable side. Oh, อันติดูเล่นแล้วมันแต่เบานะ question? แค่แปะดีบัฟ The จริง แต่แม่งท่าดูโคตรแรงอ่ะ mentions ท่า in ดี his ทีเหลว ultimate line เน้นเท่ไว้ก่อนนะ where he's standing right there. แต่ลุกน่าจะมาตู้คาฟก้าแน่เลย ดูทรง Paradise means to you, Corey, but a barren sword-filled wasteland isn't my idea of a vacation. Speak for yourself. Here's a fun fact. Each Luca of those ด้วยไม่ swords ใช่ had ลู an owner, ลูกะ and Blade was the last one to see them alive. Oh, whoa. So he killed them for their swords. Only a brutal, calculated, jealous mind could do something like that. Stop! The maniac and sociopath segment is แม่ง over. น่าเติมจริงอ่ะแพทเนี่ย Moving swiftly onto a 5-star path of nihility. ผมอาจจะต้องข้ามสักตัวว่ะ เพื่อไปสู่ต้านเหิงอ่ะ อาจจะต้องข้ามคาฟก้าหรือเปล่าวะ Our resident sociopath. หรือว่าข้ามเบสวะเพราะว่าผมไม่มีคิวผมอาจจะยังไม่เก่ง Looks พอ like วะ Kafka's waiting for the main course to arrive there, huh? What do you think's on the menu? You want to guess? What are you looking at me for? ต้องข้ามว่ะผมอาจจะต้องข้ามสัก Nobody ตู้ eats out, right? During the first phase of version 1.2 in the character warp, Lost Soul. Lost Soul Trailblazers can obtain เชี่ย a 5-star เฮ้ยมี character น้อง blade. ผิวแทนด้วยผมอยากได้น้องผิวแทนน่ะอยากได้ชูฉางด้วยใครแล้วผมไม่ได้ไง ที่สุ่มซิลวูบอะไม่ได้ชูฉางเลยสักตัว Boosted. And during the second phase of version 1.2 in the character warp, เย้ยอยู่ตู้คาฟก้า Trailblazers can ลู obtain ค่า limited คู 5-star character Kafka and 4-star character Luca. And during the same phase in the light cone event warp, the drop rate แอบ of the แอบ 5-star หิว light คาฟ cone ก้ามากกว่า takes เบส is แล้ว all อะ you ตอนเนี้ย need will be boosted. เห็นสกิลแล้วคาฟก้าเป็นเท่กว่าเยอะๆนะ And มันใช้คาตานะผมชอบผมชอบตรงนี้เลยอะแต่มีลูค่ามาด้วยอะดิ Don't go anywhere, Trailblazers. ลูกค่ะเที่ยนี้โค้ด2มาแล้ว วันนี้ไม่มีใครดูเลยอะเมื่อวานคนดูเยอะกว่านี้อีกอะผมงงว่ะไอดีผมก็ยังไม่มีชูฉางผมไม่ได้ก๊อปโค้ดเมื่อกี้ไว้ว่ะก็เลื่อนแชทกันหายเองนะฮะ T 7 S A Z T T T X อยากได้รูปนี้ว่ะเอารูปนี้จากไหนวะอยากได้รูปนี้มากเลยอ่ะจะได้เอาไปทำปกคลิปอ่ะอ๋อเมื่อวานมาเล่นคนเดียวเหรอ Welcome back, everyone! As mentioned at the start of the show in version 1.2, before the Trailblazers มีอะไรอีกอ่ะอ๋ออีเวนต์พวกอีเวนต์ they เดี๋ยวดูพวก would อีเวนต์ก่อน pass through various delves. No surprise then that 1.2 would unlock 2 new areas. New the Alchemy area Commission and เชี่ย Gorge มังกรต้านเหิง The Alchemy Commission
Is that where the Xianzhou makes its medicine? อันนี้ดีจริง อันนี้เท่ว่ะ Got it! The Alchemy Commission is one of the 6 commissions of the Lao Fu. And for no prize whatsoever, can anyone name all 6? Oh, yeah, let's see. The Alchemy Commission, the Divination Commission. The Skyfaring Commission, the Artisanship Commission, the Cloud Knights. Oh, shoot, what was that other one? Drum roll, please. The Realm Keeping Commission. Oh, that's right, that's right. The Alchemy Commission used to focus their efforts on the way of immortality, but these days, it's all about medical research and treating diseases. Now, the Trailblazer came face to face with some Alchemy Commission folks in Exalting Sanctum, but things seemed a little แบบใหม่ อันนี้น่าจะยังอยู่ในขอบเขตของเกาะจีนอยู่ใช่ไหม แต่ว่ามันก็โอเค To the Alchemy Commission lies Scale Gorge เนี่ย Wide. ผมอยากไปดูมังกรแล้วอ่ะอยากไปดูมังกรมากเลยอ่ะดูดิตรงนี้ We've got a lot to get โอ้แม่งกินสเปกนะตรงนี้กินสเปกนะ Oh, along with the Alchemy Commission, พัซเซิลใหม่ Scale Gorge Widerscape, come new puzzles. New Seems Puzzle like Trailblazers will face a lot of new challenges on the road to the Ambrosial Arbor. I can't wait. Oh, Albert, are you รอ making ไม่ไหวแล้ว Corey อ่ะจริ read ง off the teleprompter? Puzzles aren't the only new challenges Trailblazers will be facing in these areas. There are monsters afoot. First up, a creature of indomitable size and destructive power. เที่ยมอนใหม่ The Malefic Ape. โอ้มอนใหม่โคตรเท่เลย An entity rid of the burden of ตัวนี้แม่ง humanity ตัวนี้แม่ง that has แม่ง remodeled แม่งเหมือนไอ้ itself in the way of ตัวในเกนชิน immortality. อ่ะ The Ascended. And finally, Yen Ching? Why would the General's aides attack a อ๋อ cloud บอสเหรอ knight? จิงหยวนเป็นบอสเหรอ ไม่ใช่จิงหยวน หยานชิง version หยานชิงเป็น 1.2 story. ทำไมสกิลหยานชิงตอนเป็นบอสมันเท่กว่า Skipped an ตัวจริงวะ enemy, Albert, you mentioned a boss lurking on the Xianzhou Law Fu. Care for a sneak peek? Oh, how could I forget? เฮียมาว่ะ อันนี้น่าจะเป็นบอสสัปดาห์ตัวใหม่นะครับ ใช่จริงด้วยบอสสัปดาห์เชียนี่คือสกิลเหรอร่างสองโอ้โหแค่เห็นก็รู้สึกพ่ายแพ้แล้วอะมึงมีร่างสามอีกเหรอ มึงเกินไปนะ Hold on your hats, folks. It's Fantilia the Undying, wielder of the power of both the destruction and the abundance. In her first phase, she summons abundance lotuses which restore her HP and reduce the player team's skill points. Weakening her เฮียมัน enemies ลดส and กิลมันลดสกิล strengthening พอยต์เรา herself in ด้วย one อ่ะ fell แม่ง swoop. แม่งโคตรโกงเลยอ่ะตัวเนี้ย That's why choosing the right moment to เท่ destroy ระดับ those บอสไซ abundance เดนเหรอ lotuses is so important. Eliminating an abundance lotus recovers 3 skill points. Well, when you borrow something, you gotta give it รอ back. ไรเดนเข้าเกมนี้ก่อน Now, in her second เดี๋ยวมันจะมีไรเดนเข้าเกมนี้อ่ะ Fantilia uses her destruction power จะดู to สกิล summon แม่งดิ destruction lotuses. โคตรเวอร์อ่ะ These lotuses reduce ally max HP and when in bloom, deal damage to a single target. So, should we just wait for them to stop? แม่งใส่ดี blooming บัฟเรา before we รัว take ๆเลย them ว่ะ out? No, I doubt the power of the destruction is as simple ใคร as เข้ามาใหม่สวัสดีด้วยครับ ผม Oh, สามารถ you're กดไล not ค์กดแชร์ wrong, กดติดตามกันใจกันได้ When นะ the ครับ lotuses aren't in bloom, their toughness doesn't receive damage. As such, Trailblazers should seize the moment when the flowers are open to break their weakness. And finally, in the third phase, Fantilia goes golden. What terrible trick does she have up her sleeve? I'm อีก afraid นานกว่าจะถึงเมือง Trailblazers ญี่ปุ่น will have to wait to เน้น find เน้น out. จีนไปก่อน ช่วงนี้เน้นจีน I'm ไปก่อน curious, where did Fantilia even come น่าจะ from? แพทสองได้มั้ง How ผ come ม she ว่า can use the powers of the abundance and the destruction? I hate to be that guy again, but all will be revealed in the version 1.2 story. Is anyone here getting deja vu? Hey, I can't go spelling all the beans. When the main story combat draws Wait. to a close, Fantilia the Undying will join the Echo of War and drop the advanced trade materials required for นึกว่า Blade, จะโชว์อะไร Kafka, and Luca. Regret of Infinite Okama. อ๋อ มันเอาไว้ อัพคาฟก้ากับลูก้าสองตัวเนี้ย limited number of weekly rewards, so don't forget to plan ahead. มันไม่ได้เอาไว้อัพเบดอะเบดอาจจะใช้อย่างอื่นได้ เห็นเขาบอกว่าอัพคาฟก้ากับลูก้า
is arriving, which drops the brand new character essential material, Ascendant Debris. แล้วก็มี This is also มี the มอน essential มอน material อัพของอัพตัวใหม่ Well, if I'm not mistaken, it's time to talk about version 1.2 events. Ooh, I've been waiting for this segment. Let's start with Tales of the Fantastic. The crisis on the Xianzhou Laofu has เซลล่าเจ subsided, and the feats of the nameless Tale of can the be heard on Fantastic every street corner. Event Starskiff Haven storyteller Mr. Cien is interested in the Astral Express's tale, eager to work his storytelling magic. Oh, yeah, the storyteller. I'm familiar with him. I wonder what he'll do with the Trailblazers story. His artistic license and collage editing bring all kinds of tales to life. Well, that's Mr. Cien, all right. To spruce up the tale, he's given us a set of protagonist models. Protagonist models? What's that? I hear it's kind of a magical object invented by one of the scriptwriters at the Immersion Club. It industrializes the scriptwriting process. As long as you follow โอ้ its guidance, อีเวนต์ you'll be able to captivate an เหี้ย audience กลายเป็น with นก your storytelling. To unleash the full potential of the protagonist models, อ๋อ เป็น the เป็น Trailblazers อีเวนต์ will เหมือนข accompany โมย Mr. ของ Cien เหรอ into the past and visit historical battle locations. Now, the name might be a little dull. เล่นเป็นนกขโมยของอะว่ะล่าสุดอันนี้คืออีเวนต์เหรอ Models, different มา combinations. เมืองไทยแพทมังกรไฟตัวละครไฟ Once เก่ง the มาก protagonist models have been ไม่ properly ไม่ออกมาเป็นพญานาคกันดีถ้าเมือง the ไทยอะ Trailblazer เฮ้ย could be a runaway hit. น้องแอสตามาไงวะเนี่ย This sounds like a fun event. Well, there's more where that came from. The next event is called Underground Treasure. เชี่ย The อันเดอร์กราวในชื่อ underworld ฮันเตอร์ treasure นี่น่าสนใจ followed by ว่ะ the Miner's Lamp is making a comeback. They say that in Belobog's great mine, ancient ruins have been discovered where many rare treasures and relics are waiting to be identified. However, according to the senior treasure hunter Axe, there exists a space beneath the ruins where relics of even greater value may be found. The only thing is, the road to the ruin depths is filled with all kinds of danger. Treasure hunters must steel themselves and explore sealed areas in order to progress deeper into the ruins. I'm sure these sealed areas are full of hidden treasures, but there's always a catch. Surprise and danger rolled into one. I'm sure Kafka would get a kick out of this. Treasure hunters will need endurance, courage, and insight if they want to succeed. It's almost certain that the sealed areas will contain enemies, but supplementary items and keycards to other sealed areas are the secrets to progression. This is a solo mission, right? It sounds like a tough challenge to take on alone. Oh, they won't be alone. เพชรแซ่บ During exploration, treasure hunters can be sure to run into familiar faces. Let's ๆมัน hope เป็น it เหมือน works for me to see เกม them. เกมมากกว่า ผมนึกว่าจะแบบให้แผนที่มาแล้วก็ไปเดินตามแมปอะ Of course. อาจจะไม่ส In นุก the ขนาดนั้นว่ะ underground treasure hunt event, aside from the usual Stellar Jade, treasure hunters can obtain the themed Where's the Rabbit chat box. Isn't the rabbit in the chat box? It's a treasure chest. What I'm trying to say is the theme of the chat box is called Where's the Rabbit? Okay. เฮ้ยอันนี้ So คืออะไร the อะไม่ได้ rabbit's ดู in the treasure chest, right? In version 1.2, the message and chat box function เฮีย will แชท be บ็อก enabled แช for ท the first time. แชทบ็อกเข้ามาในเกมแล้ววะ And swap จะ between จะได้ chat คุยกับ boxes. เพื่อนแล้วเหรอ And I'm not just talking about the friend chat screen. I'm talking about the game's character interaction chat boxes too. Oh, I love the rabbit design. เย้เราจะได้คุยกับ Seems like เพื่อน something แล้ว Sarah would like too. So cute. Yeah, so cute. Do you think แล้วมีระบบ Svar อีโมจิ could have designed it for her? Oh, Maybe? Interesting thought. Safe to say that chat boxes will continue to get updates. Trailblazers will be able to view and swap between those they already have เอ้ย as ระบบ well แซ่บ as those they've yet to obtain. On to the next event. Where are you, Mystery Trotter? This really is the version of missing creatures, isn't it? The good news is, all of them can be found. ๆ Where you Regan mystery and Bellabog อัน has นี้ come เป็นอีเวนต์ก across ลไก a new แน่เลย scientific research gadget. Homemade sensor number 223. The device is able to detect Yeah. mysterious coordinates that Sensor display result. abnormal readings. เฮียมี I มาการหา recognize ของ that ด้วย abnormal reading. Isn't that just a trotter? Oh no, don't tell me that we have to fight it. I mean, sure, it's a little scary, but it's cute, right? If I told you it dropped Stellar Jade, would that change how you feel, maybe? Oh, yeah, that thing's bacon. Yeah. Sorry. You know what's tastier than bacon? What?
Forgotten Hall updates. In บอกก็ version เช่น 1.2, ฮอลเพิ่ม brand ของ new รางวัลใหม่ memories of Xianzhou, โอ้ Voyage of Novice เฮ้ย หรือว่า Trigger. เป็นอันที่ 2 วะ ไม่ Yeah, ใช่ now ใช่ไหม we're talking. That's not all. After clearing the Forgotten Hall Memories of Xianzhou Stage 1, Trailblazers can อันนี้ obtain คือ the มันเพิ่ม portion ด่าน of ใหม่เหรอ ห character รือยังไงอะ Yukong. ให้อยู่ In กง addition to the Forgotten Hall, the simulated universe will also be receiving an เยี่ย update. โว7 มาแล้วโวเก่ายังไม่ผ่านเลย And the brand Yeah, new Lilik, player my- elements, Rutilint Arena and Broken Keel will be added to the World 7 immersion device. Wow. And the ride doesn't stop there either. In version 1.2's Planar Fisher event, Trailblazers อันนี้ that คืออะไรอ่ะ successfully challenge the simulated universe can obtain a set amount of double Planar Ornament rewards. อ๋อ อันนี้คือ Meanwhile, แจ in ก the Alchemy Commission's อุ้ย Cavern of Corrosion, Lilik ใหม่ Trailblazers ครับ can obtain the brand new Cavern relics, Longibus Disciple, and Messenger Traversing Hackerspace. Nice. ว้าว And finally, in 1.2's Realm of the Strange event, players that successfully challenge the Cavern of Corrosion can obtain a set amount of double Cavern relic rewards. Whew. Andว้าว I think we're gonna pass out for a while. Over to you guys. No problem. We got you, buddy. We got you. In ก็คือ version อีเวนต์ใน 2 อันนั้น 1.2, เป็น the ดีลิก two 2 เท่าใช่ปะ companion แค่นั้น missions, Letter from a Strange โปร Woman ใหม่ and เพชรเพิ่ม For I Have Touched the ไม่มี Sky เพื่อนนะ will เกม arrive บักเซิร์ฟ In พิมพ์มา a อยู่ letter โลก from a โอ้โห strange เสียใจ woman, เลย the Trailblazer will receive เคว a สใหม่ request มาอีก from แล้วอันเก่า Kafka. ยังไม่ As เสร็จ for เห how มือน the กัน Trailblazer should respond, I only have one thing to say. When you have a chance to make a choice, make one that you know you won't regret. All will be revealed in version 1.2. Sorry. Isn't he supposed to be passed out? I think someone's playing sound bites. I should say a little something about the other companion mission. In For I Have Touched the Sky, an accident has occurred in Stargazer Navalia. When the Trailblazer investigates, they find a girl in trouble. Who could she be? And what secrets could Yukong be hiding? Thanks for watching Keeping Up with Star Rail. Hey, sound guy, a little early on that one. Before we bring things back to a close here, let's talk about the ever popular reward. มามีอะไรอีกมามีอะไรอีก Version 1.2. เชี่ย อันเนี้ยแหละของจริงเลย Check-in event. Gift During of the event, Odyssey as long as Trailblazers log in for Odyssey 7 อ่านว่าอะไรวะ days, doesn't have to be consecutive. They can acquire แจกตั๋ว 10 10 Star ใบ Rail special passes. Yes, I love a chicken event. Yes, let's do it. That's exciting. Can somebody get Corey some water, please? นี่แหละของจริงเลย แล้วก็โค้ดใหม่ก็มาโอ้โหมีแต่ของดีๆเว้ย เอาโค้ดไปครับทุกคน expire พรุ่งนี้ 11 โมงนะครับผม อย่าคิดว่าเป็นตอนเที่ยงนะ Well, I said it last time, and I'll say it again. Time flies when you're having fun. Uh-huh. Another special program has come to an end. We talked about a lot of 1.2 features. You guys, got any favorites? Gotta be that boss fight for me. When the crew fought the Doomsday Beast. สรุปเลยก็ and น่าจะมี Welt was ลีลิกใหม่ watching from เวิ the ลด์ใหม่ sideline. This will be the first time we see him on the ผมยังงงเรื่อง battlefield. Forgotten So Hall อยู่ watch ว่า your มัน back, เพิ่มเลย Phantom. หรือเปล่าแบบว่า I'm excited มัน to เป็น see ด่าน more เพิ่มหรือว่า Blade. แค่เพิ่มของ Heck, ราง I วัล recorded enough fighting efforts to lay down an album. We better get some fight scenes. แต่ Come ว่า on. มีเวิล Not ด์ to 7 เพิ่ม mention, ขึ้น it มา seems ลี like ลิก him เซต and ใหม่ Don เพิ่ม Hunt บอ are สใหม่ finally about เพิ่ to ม meet. Something tells me they're not gonna แมป settle ใหม่ things เพิ่ม over a cup of tea. Uh-oh. As for me, it is all about Kafka. Although I am curious about the Tales of the Fantastic event, because this sounds like Trailblazers have plenty of room to get creative. Seems like we're all a little biased here. But one Totally. thing is for sure 1.2 is a version to look forward to. Albert here has done a good job keeping us in check today, you know, and there's still a lot of mystery out there for you Trailblazers to delve into. You guys were a handful, all right. But hey, we made it out alive. That's it for Honkai Star Rail version 1.2 special program, folks. Thanks again to all you Trailblazers for tuning in. And see you for the See you. next one.
จบแล้วเหรอ Bye. บ๊ายบาย มีคัสซีอะไรเท่ๆสักอันไหมบายเอาผมไม่ได้ตามอยู่ เอ้ย เหมือนมีอะไรอีกนะ The Inter-Astral Peace Corporation has just declared the latest galactic bounty hunt, calling for the เหี้ย capture แม่ง of the ไม่ออกข่าวเลยเหรอ According to reliable sources, Kafka and Blade ไอ้เหี้ย are แม่ง to โคตร upcoming cosmic โคตรเวอร์อ่ะ แม่งเล่นใหญ่วะ high risk of destruction. We urge the public to remain แม่งประกาศจับเลย vigilant of the outlaws in due time and are asking for your assistance in bringing them to justice. แม่งประกาศจับเลยว่าเทนชอบขอบคุณสำหรับความเล่นใหญ่ แม่งตกใจกันอ่ะ โอ้แม่งประกาศจับของจริง ทุกคนมีกันหมดอะแพทหน้า ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็น่าจะมีวันเท่านี้แหละฮะ ขอบคุณคุณ Sleepy Cat ด้วยที่มาดูเป็นเพื่อนนะ ดีกว่าไม่มีใครมาดูเป็นเพื่อนเลยดีละเพราะว่าผมจะได้แบบ ไม่เหงาหน่อยอะเดี๋ยวว่าอันนี้ไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่ถึงชั่วโมงเลย5 ถึงแล้วนี่ว่ะก็อาจจะไปแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะไปทำไอ้นี่ก่อนทำอะไรวะทำสิ่งที่เขาเรียกว่าสรุปไลฟ์แพทอ่ะก็อาจจะไปแล้วขอบคุณคุณ Sleepy Cat ด้วยนะที่มาอยู่ดูมีคนมาดูเป็นเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็ขอบคุณน้องลิกกี้ด้วยแต่ว่าหายไปแล้วไม่เป็นไรฮะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวผมอาจจะต้องรอดีเลย์คลิปอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปโหลดคลิปไลฟ์มาประกอบคลิปจากไลฟ์มาประกอบฉากหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสรุปไลฟ์ผมยังงงเรื่อง Forgotten Hall อยู่อ่ะคุณ Sleepy Cat พอเข้าใจป่าวว่าแบบว่ามันเพิ่มด่านหรือว่าแค่เพิ่มของรางวัลเพิ่มยูกงมาเป็นของรางวัลใน Forgotten Hall ปะเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่ามันชื่อด่านเดียวกันปะผมยังงงเรื่อง Forgotten Hall อยู่หรือว่าคุณ Sleepy Cat ไม่อยู่แล้วนี่มันเหอต้าผิดที่ผิดฝั่ง Do you want to enter the ผมว่าน่าจะแค่เพิ่มของรางวัลมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ด่านมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วไม่งั้นมันก็ต้องเปลี่ยนอาจจะเพิ่มด่านนะมันมันน่าจะเป็นด่านใหม่อะน่าจะเพิ่มอีกสัก5 ด่านได้ปะผมคิดว่าอาจจะเพิ่มขึ้นมานะจะได้แบบว่ามีอะไรทำเพิ่มขึ้นอีกหน่อยอะน่าจะประมาณนั้นอะรีบแคปไปแล้วเหรองั้นวันนี้ก็น่าจะจบไลฟ์เพียงเท่านี้แหละครับผมขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่เข้ามาดูเป็นเพื่อนวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมบ๊ายบายฮะบ๊ายบาย